Cada que pisas el pedal del freno, escuchas un ruido. Bueno, pues quédate porque el día de hoy te voy a decir ruidos que provocan los frenos de tu vehículo. Bien, pues mira, aquí tenemos el sistema de frenado de un vehículo, obviamente en el tren delantero, pero existe ciertos ruidos que provoca esta área cuando tú en específico frenas. Mira, quiero que sepas algo. Las balatas o pastillas de frenado tienen los famosos avisadores. Son unas pequeñas laminitas que están aquí en el sistema de frenado, que hace que cuando se desgaste obviamente la balata del frenado empiece a rozar con el disco que está aquí justamente en esta área. Te voy a dejar un clip para que tú sepas, aprendas y escuches cómo suena un avisador de balatas cuando las balatas o las pastillas ya están desgastadas. Otro componente que te va a generar ruido son las mismas balatas. Así es, cuando estas, ya el espesor o el grosor ya está desgastado, empieza a rozar metal con metal justamente aquí en esta área del disco. ¡Ojo! Si no se reemplazan a tiempo, pasa esto que tú estás viendo en pantalla. Se empiezan a rayar los discos. Así que si tú escuchas ese roce de metal con metal, deberías de revisar el desgaste de las pastillas de frenado de tu coche. Te voy a poner también un clip para que tú escuches en específico cómo suena una balata desgastada que ya está rozando con el disco. Frénale. Frénale. Bien, pues mira, ahora otro detalle importante que quiero que tú conozcas es la contaminación en los frenos. Así es, mira, voy a acercarte un poquito y entre el disco y la balata en muchas ocasiones se llena de suciedad ahí adentro. Bueno, pues cuando hay suciedad o hay piedrillas, aparte de que va a empezar a rayar el disco, vas a empezar a escuchar ruidos muy extraños cada vez que tú pisas el freno. Obviamente, cada vez que pisas el pedal del freno, esa contaminación presiona en el disco y eso hace que se genere ese ruido, ¿vale? Así que fácil y sencillo. Si tú escuchas ruidos, tus balatas están en buen estado y el disco está en buen estado, te recomiendo que las saques. Sácalas, utiliza una lija y líjalas para que quites suciedad y también quites la cristalización de las balatas. Ahora, mis amigos, otro tema también súper importante, la calidad en el sistema de frenado. Tanto como el disco de frenado como las mismas pastillas de frenado, es de suma importancia que tú metas buena calidad. Aparte de que estamos hablando temas de seguridad de nosotros, también vamos a tener un desgaste prematuro. No hay como buena calidad en esto. Por ejemplo, si tú cambiaste los frenos de tu coche, le pusiste otra marca y te empieza a generar ruidos, bueno, pues ahora sabrás que el problema está en lo que tú acabas de poner. Mira, un detalle también importante, el óxido en tu disco. Así es, cuando llueve, cuando pasas por un charco, todo esto se va a llenar de óxido. Así como aquí arriba. Bueno, pues si tú pasas por charcos y después escuchas ruidos, eso es por el óxido. Hasta cierto punto es completamente normal, pero lo que va a pasar es que toda esa suciedad, toda esa contaminación se va a quedar atascada aquí en las balatas o las pastillas de frenado. Es otra de las cosas que también van a provocar ruido. Mira, ahora quiero que veas este detalle. Justamente en este vehículo, cada que nosotros frenamos se escucha un golpeteo. Ese golpeteo es justamente este que te voy a mostrar a continuación. Bueno, pues esto se debe a que justamente aquí, en este orificio, lleva un tornillo que es el encargado de agarrar la masa del vehículo. Pero si no tiene ese tornillo, mira cómo se gira. Es por eso y es de suma importancia que aprietes bien tus birlos y tengas este tornillito, porque si no se va a girar el disco y vas a escuchar ese ruido. También otra cosa, el valero de rodamiento. Puede ser que este no sea necesario ni que frenes, pero si tú escuchas un ruido cada vez que la llanta se mueve justamente aquí en esta área,
Bueno, pues esto se debe al valero. Básicamente tienes que quitar esta tuerca para poder extraer los valeros que tenemos internamente. E igual, amigos, otra cosa importante, esta tuerca debe de estar bien apretada y debe de tener este seguro que tú estás viendo en pantalla. Pero si está floja esta tuerca, incluso se mueve con la mano, vas a escuchar ruidos muy molestos y ruidos muy peligrosos aquí cada vez que frenas. Mira, otro de los ruidos que va a provocar tus frenos es justamente esta lámina que tú estás viendo aquí. Mira, déjate la muestro. Y bueno, pues cuando esta lámina no está bien acomodada, lo que va a pasar es que esta lámina va a rozar con el disco de frenado que lo tenemos enfrente. Básicamente roza lámina con metal, y eso cada vez que tú giras o incluso cada vez que tú frenas vas a escuchar ese ruido molesto. Justamente a este vehículo que les estoy mostrando le pasaba lo mismo. Lo único que hicimos fue estirarla y desdoblarla un poquito de abajo, y con eso solucionamos el problema. Así que pues bueno, básicamente ya te mostré cuáles son los componentes que va a generar ruido cada vez que tú pisas el pedal del freno en tu vehículo. Esperamos que este contenido haya sido de su agrado. Si fue así, recuerden que pueden apoyarnos dejando un buen like. No olviden suscribirse y activar la campanita de notificaciones para que, bueno, pues cada vez que nosotros hagamos un video nuevo, tú seas de los primeros en verlo. Y bueno, pues sin más que decir, hasta aquí terminamos y yo me despido. Esto fue todo por Primera Marcha y nos vemos en un próximo video. Cuídense y que todos se la pasen excelente. Hasta luego.